Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр Өркөн өй биэриини көрөҕүт. Онуттан дьэ бүгүн күндү көрөөччүлэрбит бэс ыйын 24 күнэ бука барыгытын үрүҥ тунах ыһыахтарынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Уонна дьэ бүгүн эрдэттэн сэрэпиппит курдук Өркөн өй бүгүн финала буолар. Онуттан бары өрөөбүт чөрөөбүт дьэ кимнээх кыайаллар эбитий? Хайалара ханнык хамаанда дьэ 100 тыһыынчаны үллэстэллэр эбит. Онуттан бүгүн эһиги илэ хараххытынан көрүөххүт, эт кулгааххытынан истиэххит турдаҕа. Сөбдьөттөн ол эрэнинэ биһиги ааспыт биэриибитигэр биһиэхэ өссө кыттааччылардаахпыт. Ол курдук Михаил Николаевич Баишев кини Төҥүлүгэ олорор уонна кини саҥаһа Дичковская Анастасия Ионовна Чурапчыттан кэллэ. Анастасия Ионовна бочуоттаах ньылаҥ олорор, оттон Михаил Николаевич бу олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатыгар үлэлиир. Сөп. Ааспыт сырыыга оттон наһаа үчүгэй хаҕалаан истэхпитинэ бириэмэ бүтэн хаалбыта. Онон тон дьэ билигин биһиги халгыы киирсэбит. Насырыня хайдаҕай? Үчүгэй. Үчүгэй. Бииримит ыһыахха хардыы туһуохту. Хылдьа иликтэр. Аймактары ыһыахтары. Аймактары ыһыахтарга хардыгыт. Наһаа үчүгэй. Оттон Анастасия Ионовна эн Чурапчыттан кэллин дуу эбэтэр хайдах? Мин Мэҥэ Хаҥаласка тахаммын Төҥүлүгэ сайылыкка сыттым. Оо, дьоҥҥор аймактаргар сыттын диэ. Наһаа үчүгэй диэ. Ди. Онон дьэ этэгэ ылы өркөн өй биэриигэ кыттаарыгын хата эн эмиэ дьоҥҥун аймактаргын көрсөн хааллаҕын. Наһаа үчүгэй дии. Сөп. Онон билигин биһи оонньуубутун сахалыахпыт, оттон күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибит чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Кинигэ билии төрдө буоларын олох умнумаҥ, бэйэҕит кинигэни ааҕыҥ уонна оҕолоргутун эмиэ кинигэҕэ сыһыарыҥ. Оттон бу айар кинигэ кыһатыгар кинигэлэр эрэ буолбакка, элбэх сувенирдар уонна туһалаах мал-сал элбэх буолааччы. Онуттан бука баһаалыста айар кинигэ кыһатын маҕаһыыннарыгар хайаан да сылдьан бэйэҕит көрөн атыылаһаарыҥ. Сөп, чэ, инньэ диэн тураммыт биһиги үлэ биэриибитин саҕалыаххайыҥ. Онон боруонса мэтээл бүтэһик ыйытыга. Билигин сөпкө эппиэттээтэххинэ дьэ боруонса мэтээл ылаҕыт. Бэһис ыйытыгыт. Сөп. Тиэрэ эһиги иннигитигэр так, чэрэ бу биһиэхэ маны таайбыттара. Сөп. Чэрэ эһинигитигэр ыйытыылар бааллар. Ол курдук Антоновка диэн ханнык үүнээйи көрүҥэй? Чэрэ арбуз, кукуруза, дьаабылыка, виноград. Яблоко. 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 Так, сөп чэрэ, онон эһиги дьаабылыка диигит. Чэрэ, көрүөххэйиҥ эрэ, сөп ту сыыһа ду. Чэрэ, пожалуйста. Яблоко. Наһаа үчүгэй. Сөп дьэрэ. Михаил уонна Анастасия Ионовна Ханнатабын эһиэхэ икки көмө бар. Аха. Ол курдук тирэх көмөлөөххүт уонна биэһин биэһин диэн. Сөп онон дьэ кытаатыҥ ону хайаан даҕаны туһанаарыҥ. Сөп дьэрэ. Ити курдук эһиги бронза мэтээли ыллыгыт эҕэрдэ наһаа үчүгэй дьиэҕитигэр олох кураанах айаннаабат буоллугут. Онон дьэрэ салгыы үрүҥ көмүс мэтээлгэ киириэхэҥ баһаалыста. Дьэрэ бастакы ыйытыыбыт маннык. Сылгы тэрилигэр туох киирбэтий? Дьэрэ хахабыт тылын төһө билэбит? Иҥэһэ, лэпсэ, ыһыы, үүн. Да. Ыһыы диэн тимир били. А то лэпсэ диэн тугуй? Лэпсэ диэн ат самыытыгар ууруллар. Да. Арыы улаханнык быһаарыҥ эрэ истиэ этибит. Иҥэһэ диэн аты миинэргэр үктэнэн тахха. Иҥэһэҕэ. Үктэнэн гынан олороҕун. Лэпсэ диэн ити ат ат сэбин сэбиргэлин туоҕа тэн биир туоҕа ат хамыытыгар ууруллар быһалаахтык. Дьэ туох киирсибэт? Лэпсэ да. Ойоҕоһугар тугар ыҥырынаннан ду ойоҕоһуна ду үүн буоллаттан сылгы баһыгар үүннээх буолла үүннээх лайаҕын ыһыы диэн ити маны кыһыахтыыр тимир. Михаил, олох саҥаһаҥ эпиэтиирин күүтэн олороҕун. Иҥэһэ үүн диэни билэбин. Аха, иҥэһэ үүн диэн. Ыһыы диэн оттон тимир тимири быһар. Буолар бу оттон онно ыһыыны ааттыыллар. Лэпсэ диэн билбэппин эбит. Лэпсэ диэн ону Анастасия Ионовна туох дьиэтэй? Ат киэргэлигэр. Бар. Холобур ити туох диэтти? Оччо ыһыыны ылыаххатта. Ыһыы. Ыһыы. Кыһыахтыыр тимир. Аха, ыһыы диэн ылаҕыт. Көмөҕүтүн туһаммаккыт. Ох, туһамматыбыт. Ата ол ол ыһыыны эппит буолахтарына тимир быһахсар ыһыы буоллаҕына киниттэн ыһыы диэн. Да. Сөп, чэр онон биһиги ылыаххайыҥ ыһыы диэтилэр. Сөптөөх хоруйу көрүөххүн баһаалыста. Самай сөп. Аха. Ыһыы диэни оттон өссө стамеска зубила диэн аттыылар эбит нуучалыы иҥэһэ диэн эппикки курдук ити Ат миинэргэ. Ака миинэргэ үктэнэн таххар. Ди. Сөп. Оттон лепсе диэн покрывало на седло диэбиттэр. Эппэ. А ити Михаил Геннадьевич оны үүн диэн уздечка. Аха. Эп. Чэ, инигин тураммыт иккис ыйытыыбыта киирэ хайыҥ ор үрүҥ көмүс мэтээл иккис ыйытыгар киирэбит. Сөп, чэрэ. Россия саамай уһун өрүһүн ааттаан. Енисей, Лена, Волга, Обь. Енисей тебе. Волга, Обь это да. То Обь Енисей. Лена отақта. Ох, Ленаттан уһун өрүс баар этэ. Россия кенеди. Барыта Россия Россия. Амон. Биханнакка. Бэһиннэме кеттерек көмөт алык Россия. Benim бэһине кайда кылында атын. Терек көмөн разы. Тирэх көмөн олагат. Сөп, дьэрэ, онон биһиги кыттааччыларбыт Анастасия Ионовна уонна Михаил дьэрэ биир көмөлөн туһанар буллар. Тирэх көмөн. Онон баһаалыста компьютербит баһаалыста чэ Лена болуя. Эһи уонна ол гынан баран ханныкка тохтоотугуду өччөтүгэр эһин биир бэйэт санааҕын даҕат. Енисей диигит. Енисей диэни биһиги ылабыт уонна оттон дьэ билигин сыыһа да түгэннэргэ биһи кыттааччыларбыт салгыы баралларын умнуман күндү көрөөччүлэрбит. Онон дьэрэ баһаалыста компьютербит сөптөөх хоруйу көрдөрөр көр. Россия самай уһун өрүһүн аата ханныгый? Волга. Лена болуга. Дьэрэ көрүөххэ эрэ. Лена. Ленабыт биһи Өлүөнэ өрүспүт саамай уһун Россияҕа. Чэ бу курдук Биир көмө аха Лена уһуна 4400 километр. Тэп кини кэнтэ кэлэр бу ааттаммыттартан кэлэр эбит Обь 3604 Онтон Волга кэлэр 3531, онтон Енисей 300 3487 километр. Хэпчэ биир көмөбүтүн туһанан кэбисэ үчүгэй, үчүгэй олонугар биһи барбыт, биһи олох өрүн көмүс металле хайаан дылыахтаахпыт. Инегин туран бичэрэ үһүс ыйытыыбытыгар баһаалыста киириэххэйиҥ. История сыһыннаах ыйытыы. Москва Кремлин тутуу хаһааҥҥыттан саҕаламмыта диэрэ бастакы эркиннэрэ дьэ хаһааҥҥыттан тутуллубуттар ыйдуу бүтэр чэр уон төрдүс үйэ уон алтыс үйэ уон ахсыс үйэ уон тохсус үйэ чэрэ Эй, рахам вопрос, а? Ата аны бэйэн бэйэн ыламын биирин талаас сөппүт. Тиннигин ыйка. Ол кэннэ көмөбүт бүтэр, Анастасия Ионовна. Бронзалаахпыт. Бронзалаахпыт да. Да. Аа. Тэччөтүгэр олох манна чэ оннук туохтаат кемөҕүтүн туһанаҕыт. Туһанамы? Туһанабыт дии. Чэ Михаил олох холку. Онон чэ эһиги этэргит биһиэхэ хокуон. Онон баһаалса yeri компьютербит истибитин курдук икки сыыһа хоруйу туратаргар көрдөһөбүт. Баһаалыста дьэрэ көмөлөс эрэ баһаалса биһиги дьоммутугар. Москва Кремлин тутуу хаһааҥҥыттан саҕаламмытай? Уон төрдүһү талам. Ото уон тохсуһу? Наһаа бэтэрээ Наһаа хойукку. Уон төрдүс. Да. Отун эһэй Владимир Ильич Ленин маннык Кремльгэ мас таһан иһэрин. Ол хойук буолла. Ол хойук да? Кремль бар деттем буолла. Дьигинен уон төрдүс диэн хин хайаан бараммын ити оччо уверенный хоп боламмын. Аха. Сеп онон уон төрдүскэ тохтуубут. Чэрэ, аха, уон төрдүс диэни биһи көрөөччүлэр кыттааччылар бытыллылар, онон баһаалыста дьэрэ септаах эппиэти көрдөрөр күтүгэр. Наһаа олох дьэ ырааппыт эбит ээ. 1300 сыллаахтан дьэ ол эбитэр 14 үйэттэн хаҕаланнаҕа дии. Сөп дьэрэ үчүгэйдик баран иһэбит. Аны икки ыйытыыга хэпкэ хоруйдаатахпытына үрүҥ көмүс ылабыт. Анастасия Ионовна. Сэрэ. Төрдүс ыйытыыбытыгар Юта штат. Юта штат сокуонунан ким баарыгар үөхсэр көҥүллэммэтий? Дьахтар, таҥара үлэһитэ, бокуонньук, оҕо баарыгар. Сокуонунан көҥүллэммэт. По закону. Эһиэхэ көмөҕүт бүттэ. Тахтыһаныгыный? Тыл Эмиэрикэлэр бары даҕаны хайда эрэ чэ өйдөөх дьоннор бүттэ. Тугу барытын таһаарыахтарын сөп буолуо сокуоҥҥа. Таҥара үлэһитэ. Таҥара үлэһитэ наһааттан үөхсэ турбаттар ини. Оҕо дигин да. Мин оҕо дуу дии саныыбын. Дьахтар дуу. Дьахтар. Бохонньук баарыта ким да үөхсэр. Үөхсэр диэн үөхсэр диэн холобур то маатара иһинде. Оттон оннук курдук да буолуон сөп. Үөхсэр диэн Үөхсэр диэн үөхсэйдэ. Үөхсээччигитий. Мөҕүттэр диэн атын дии. Мөҕүттэр диэн атын, кыыһырар диэн атын. Атын үөхсэр. Сэмэлиир атын. Үөхсэр. Үөҕэр диэн Оҕо уолу да. Инне яныгын да. Оҕо дии ханыгын. Дьахтар дуйта киттен биире. Дьахтар дуоҕу. Покойник. Таҥара үлэһитэ. Таҥара үлэһитэ наатен үөхсүбэтэ буолай. Чимин оҕо дии ханыгын. Төттө оҕону ылыахха. Тере Анастасия Ивановна. Чэ оҕо диэтибит. Оҕо баарыгар эһэн аҕата Юта штат сокуонунан үөхсэр көҥүллэммэт диэн сокуонунан. Чэп-чэрэ ыллыбыт. Биһиги хоруйуллубут. Ол курдук Анастасия Ионовна уонна Михаил толкуйдаан уопсай сүбэҕэ кэллилэр. Оҕо диэтилэр. Ону дьэрэ баһаалыста компьютербит дьэрэ сөптөөх хоруйу көрдөрөр. Баһаалыста. Бокуонньук баарыгар олох үөхсүөхтэрэ. А? Хайда оҕусунан бокуонньук ыттаҕына үөхсэйдиэхтэрэ. Дьэ бааллар эбит. Олин олох боллар эбит. Өссө хокуонунан көмүскэннэ. Отон били нууччалыы эмиэ туора диэн баар этэ батта дии. А покойники, ага, либо плохо, либо вообще не говорят, да? Плохо не говорят. А, плохо не говорят или либо вообще не говорят. Миһин ну курдук баар эбит, онуттан кинилэргэ була хокуонунан эбит. Олох көҥүллэ. Метило чахчы бар кырдьык. Онон дьэ Анастасия Ионовна уонна Михаил Баһаалыста дьэ ханаабытын түһэрмэҥ, олох ханаағытын түһэрмэҥ уонна дьэ Баһаалыста эһиэхэ дьэ боруонса мэтээли олус үөйдик дьэ бочуоттаахтык кэдэрдэн кэбиһэбит, кэлэҥҥит дьэ холонон көрдөххүт дьэ аныгы сырыыга кэлэр телевизионный сезоҥҥа баҕар эмиэ аһананнаххытына үчүгэйдик бэлэмнээн толкуйдаан кэлээриҥ уонна эһигини олох хомойбоккут туһуттан дьэ эһиэхэ бу айар национальнай кинигэ кыһата дьэ бу таһаарбыт хаһан ханна хайдах диэн тыһыынча ыйытыы киирбит кинигэни эһиэхэ бэлэх уунабын. Маны бу миин өйдүү саныы сылдьаргытыгар кэннигэр баарбын. Хөп, онон наһаа үчүгэйдик эһиэхэ үс сүрэхпиттэн бэлэхтиибин. Аха. Чэ, үчүгэй байдык. Аха, өссө төгүл үрүҥ тунах ыһыаҕынан. Сеп, дьэ онон эһигини атаарабын. Сүрдээх олох наһаа үчүгэй күндү көрөөччүлэрим бу ити курдук биһиэхэ кыттааччыларбыт олох ыраах Мэҥэ Хаҥаластан тиийэ ыраах Чурапчыттан онноор кэлэн бардылар дьэ. Аны аҕа көлүөнэ дьон ити холору Михаил саҥаһын кытта Анастасия Ионовна кытта кэлэн барда. Эһиги эмиэ аныгы сырыыга эмиэ инник курдук дьэ дьиэ кэргэнинэн бары кытта кэлэргит наһаа да үчүгэй буолар. Оттон бүгүн биһиэхэ финал доҕоттор. Билин олох аҕыйах кэминэн биһиги икки кыайыылаахпыт икки паара. Олор дьэ бүгүн күөн көрсөннөр 100 000 солкуобайы дьэ уу харчыны дьэ ким, кимнээх үллэстилэрин сотору кэминэн билиэхпит. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Онтон дьэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги өркөн өй билиини тургутар биэриини көрө олороҕут. Бүгүн финал, бүгүн дьэ бу сылы быһа күрэхтэспит кыттааччыларбыт дьэ 100 000 харчыны бүгүн ким ылара ол быһаарыллар түгэнэ. Онон дьэ бары даҕаны кинилэри күүтэн кэтэһэн олорор буолуохтааххыт. Бастакы биһиги сезоммутугар өйдүүр буолуохтааххыт Мэҥэ Хаҥалас уолаттара сүрдээх үчүгэйдик кыайбыттара. Онно үс түөрт команда бар ити хепте. Быйыл булаҕына биһиэхэ икки команда буолла. Онуттан ол эмиэ араастаах буллаҕа дии. Холобур, холобур биһиги баҕар ыйытыыларбыт тыгыраан испиттэрэ буолуо, эбэтэр хайдах эбитэ дуу. Чэ быйыл биһиэхэ икки команда бар буолла. Онон эһиэхэ үөрэн көтөн туран билиһиннэрэбин. Чэ бастакы биһиэхэ эдэрдэр кыайбыттара. Ол курдук бу эриэҥ таҥастаах ырбаахылаах уол Сильвестров Тимофей Иванович, «Мы вместе» акция волонтера, Дьокуускай куорат, Дьокуускай куораттан дьар, уонна кини атаһа доҕоро Потапов Василий Петрович, Кэбээйи улууһун ыччакка уонна дьиэ кэргэн политикатыгар кылаабынай исписэлииһэ. Бу үрдээх эдэр, үрдээх элбэҕи эрэннэрэр ыччаттар. Сөп дьэ иккис оонньуубутугар биһиэхэ кыайбыттара дьэ орто көлүөнэ диэххэ, аҕа көлүөнэ диэххэ, ол курдук Владислав Петрович Коротов Манчаары Баһылай аатынан саха төрүт көрүҥнэрин республикатааҕы киинин специалиһа, суруналыыс, кинигэ таһаарааччы, общественник, коллекционер. Уонна кини атаһа доҕоро Рахлеев Федор Федорович, Кыым хаһыат суруналыыһа, топонимиканы интириэһиргиир, карманнай календариктары мунньар коллекционер. Эпкеттин бардын. Сөп, олус үчүгэй. Федор Федорович миэхэ ол халандаадырын туһунан кэпсээбэт аҕаҥ дии. Кэпсээбэтим быһылаат. А, да? Мені кыракый халандаарды диэбитин ярба. Хеп хеп өйдөөтүм аха. Сөп. Онон өйдөөтүм чонон билигин биһиэхэ маннык гынабыт. Тимофей буолаҕын хамандыыр, манна була Владислав буолаҕын. Хеп онтон бастаан кимнээхчэ кытталларын биһиги биле оонньуу бар буолааччы же кыптыый, хаамыска уонна кумааҕа диэбит кудук же. Аха. Аха хеп камень, ножница, бумага диэн. Ол оонньуу тугунан дьэ билигин биһиги хайыахпыт, онон дьэ билигин көрдөрүн. Холобур, чэ оонньууну билэллэр быраабылатын хеп, билигин биһиги быһаарыахпыт. Чэрэ, онон биир, икки, үс. Раз, раз, Биир, два, икки, три. Үс. Тугуй ити? Тугуй бу? Достар, бу эйини кыптый. Бу кинини кумааҕы дии. Тугун тааһын маннык буолар дии. Оччоҕуна Мин кыйдым. Кыпты эн кырыйдын, ача эн кыйдын. Аха, сөп, чөчөтүгэр эһиги иккис киирэҕит сөп. Аны туран дьэрэ билигин биһиэхэ баһаалыста Татьяна баһаалыста студияҕа ыйытыыларбытын киллэр. Онон дьоттон баһаалыста чэрэ Тимофей эн ылаҕын бастакы ханнык манна ыйытыыларгыт сылдьаллар. Бу сылдьар диэ. Сөп. Арыйбаккын көннөрү туохтуугун эрэ. Манна була эйигин биһиги Сильвестров диэн суруйабыт. Сильвестров. Оччоҕуна бу Коротов диэбит маны. Коротов. Идэтүүтчик. Сөп дьэ бүттэ. Манна оонньуубут быраабылата баһаасы миэстэҕэр турунан кэбис. Күндү көрөөччүлэр бити быһаарыахайын финалбыт быраабылата хайдаҕай диэ. Бу манна ыйытыылар бааллар. Биэс ыйытыы бар. Кыһыл көмүс мэтээл биэс ыйытыктара бааллар. Ону биһиэннэригэр эпиэттиигит. Хөп, онтон хаһыгар эпиэттээбикитинэн, холобур ким эрэ түөт, ким эрэ үс буолуо, бар ким эрэ биэс буолуо, ким эрэ икки буолуо да, ким элбэҕи эпиэттээбитинэн ол команда кыайар. Арай эһиги тэҥнэһэн хааллаххытына, оннук эмиэ буолун сөп буллаайы. Оччоҕуна биһиги булла дьэ бу айар кинигэ кыһатын аһаа үчүгэй бу хаһан, ханна, хайдах диэн саҥа кинигэ таһаарбыта. Бу кинигэ ыйытыыларынан өссө алта ыйытыгы биэриэхпит. Хеп хас биирдиитигэр үстүү диэ буду. Ону эппиэттээтэххинэ онно биллиэ буоллаҕа. Хеп да. Сөп дьэ оонньуу быраабылата итинник. Уонна оттон бу көрөгү курдук кыайылаахха 100 000 уу харчынан. Онон де кытаатыҥ мин санаабар отто билигин bunнук 100 000 мээнэ ыһылла ыппат, эһэ өйгүтүнэн билигинэн ылыаххыт, онон дьэ үчүгэй буолу. Онон биллэн турар бар дьон Саха сирин олохтоохторо бары эһигини көрүөхтэрэ. Дьэ хайаҕыт өркөн өй буолар эбит. Күндү көрөөччүлэрбит, эһигин бу икки команда кыайбыттара хайы үйэ кинилэр кыһыл көмүс мэтээли ылбыт дьоннор. Хепте кинилэр Бүгүн даҕаны холобур 100 тыһыынчаны ылбатахтарына, кинилэр син биир өркөн өй кыайыылаахтара. Хэп, онон дьэ бүгүн дьэ 100 тыһыынчаны ким ылар эбит бу икки хамаандаттан. Онон билигин сотору соҕус билиэхпит. Чэ, биһиги убайдарбытын атаарабыт. Аха. Ситиһиилэри иэтилэр эдэрдэргэ, онон дьэрэ баһаалыста киирэн олорунан кэбиһиҥ. Аха, Татьянаҕа барҕа махтал буолуохтун. Вопроспун баһаалыста, Татьяна. Аха. Дьэрэ. Так, Сильвестров диэн биһиги бэлиэтээбит конвербитин ыллыбыт. Сөп дьоҥунат тачы буолтар. Хайа, Тимофей, кытта кэлэргин билэр этиҥ. Билэн. Хылы быһа кэтэсте хаһан ыҥыралла диҥин. Ылаҥара. Да? Аха, сөп. Дьэ, төһө билэмнэнниҥ дуу, эбэтэр ата қаддамыгынан эппиэттиирини бин дуу диэн атын дуу. Та хин билемнеметим. Аха, билэмнэммитин дии үчүгэй. Сөп. Онон дьэ, оттон билигин биһиги көрүөххэйиҥ. Аха, хэп, четвер буллаҕына кыайын табыллыбата. Сөп, онутон оонньуубутугар була маннык диэннээхпит өссө. Хас биирдии ыйытыыга иккили мүнүүтэ биэрэбит. Хэп та. Онно бириэми олох барыаҕа маннык үчүгэй баайтык. Хэп та, онон 2 мүнүүтэни биэрэбит биир ыйытык. Хэп. Чэп, онон чэ биһиэхэ Василий уонна Тимофей. Аха, кыһыл көмүс кинилэр биһиэхэ бастакы паара буоллулар. Хэп. Чэп, онон дьэһин биир иннигитигэр эмиэ ыйытыылар баар буолуохтара, варианнар баар буолуохтара, онуттан көрүҥ. Наһаа долгуйумаҥ, эн иде уу баар, иһиэхтин сөп. Хэп та. Бүгүн тор долгуйбут курдук күтэ, аспыкын хаманы долгуйбатах көтэ. Аа, не хадамнык сиэмэшкини хии курдук аа хаябык көтэ. Бүгүн млаһада долгуйан хаалбыт көтэ. Харчын норуула оонньоото ду хайдахту. Боло. Чэ, аха. Чанан бастакы ыйытыыбыт маннык. Эһиннигитигэр Тимофей Сильвестров уонна Василий Потапов. Дьэ, бастакы ыйытыыбыт маннык. Аха, Саха сиригэр бастакы идэтийбит опера режиссера кимий? Дьэ, саха историятын культуратын төһө билэҕитий? Сергей Чигирев, Спиридон Григорьев, Федот Потапов, Анна Егорова. Чэрэ бириэмэ барда. Анда. Көмөлөргүт суохтар бүгүн көннөрү. Анна Егорова, Спиридон Григорьев. Чөчө батавал. То? Опера деньги онна. Опера театр индин рахсар батта. Идэтийбит опера режиссера. Биһиэхэ Сахабыт сирин опера уонна балет государственный театр ким аатын сүгэрий? Театр оперы и балета Кулаковская это, да? Опта. Имени Соруна Омоллоона Соруна дииллэр. Омоллоона. Да, Соруна Омоллоон. Тиэрэ. Чигирев, Чигирев, Спиридон Григорьев. Тохти. Ин Чигирев то Потапов тудянын. Чигирев то Потапов, да. Ханын тылыз. Потапов, Чигирев, Чигирев. Адам майдыдын кудук. Потапов тибитте. Ханама, ханабар. Потапов де. Потапов болу. Эһиннигитигэр бириэмэҕит Ким көстөр, күндү көрөшөбүт. Потапов. 5 секунда хаалла. Потапов. Кудакта. Чигирев. Чигирев тянында. Чигирев тихача. Чигирев жакка. Э бириэмэ тинine битер дигит. Онон эһиги Сергей Чигирев тигит. То ыллыбыт биһиги эппиэти, онуттан тоҕо иннеген баһар бүгүн каратык биһиэхэ баһарыахын сөптү. То билбетин аны бу бастыгын көрөттөрүн жигине. Токойдан көрдөккө хим бир чөчө отау янын. Идэтийбит тем була, получивший профессию тем була. Онон эһиги Сергей Чигирев тохтоотугут. Септе септе хоруй баһаалыста көрдөрүҥ компьютер бит. Саха сиригэр бастакы идэтийбит опера режиссеры диэн. Ту, эппитим яны. Анна Ивановна Егорова. Кини биллэр ырыаһыт, кини биллэр ырыа айааччы мелодистка уонна бастакынан бу оттон профессиональный опера бастакы режиссера. Эп, тону бу хааскатын көрөҕүт, бу Туйаарма Куо обраһыгар кини Ньургун Баатыр опера Москва куоракка 1905 сыллаахха буолбутугар 57 сыллаахха буолбутугар бу онно таҥнан турар таҥаһа. Хэпчэрэ бастакы ыйытыкпыт бүттэ, иккис ыйытыкпыт киириэххэйиҥ. Эрмитаж подвалыгар туохтар баалларый? Эрмитажка сылдьыбыккыт? Сылдьыбытым. Дьэ, онно подвалыгар туохтар баалларый? Хартыыналар, кырааскалар, уһанар тэриллэр, куоскалар. То, механалар куоскалар буолу. То, вариант курдук этэн бастаан. То, подвалыгар дьигине туох көрбүтүм. Египет саркофагтар аталлар. Ол ханна? Эрмитажка. Подвалга. Ага. Подвалга киири түһэ дьибитин да? Ду хоқту. О ат музей была это ду. Подвалга килербеттер. Хок коскалар болуктар хеп той били кутуяктар өлөрөлөр бу. Кутуяктар кирелер баттан. Наха Эрмитаж андыгар подвалыгар хартыма парыны. Хартыналар бу балар бу. Уона териле бар. Хартыналар диэн холобур бу ыйаныахтаах хартыналар хепте. Били уларда хадылар ди били холобур быыстапканы хорохторун аллара уура түһэллэр хранилище курдук. Краскалар диэн өйдөөтүгүт реставрациялыырга туттар краскалара. Уһана тэриллэ диэн эми өйдөнүллэр. Чэрэ? Хартыналар Коскалар болу. Коскалар дейік та. Кутуяктар өлөрөлөр та. Буоҕун эппэтта. Эрмитажка подвалы коскал нахар барыннары. Туһунар тэриллэр баралары баалар Инструменттар мастерской. Наха простой Коскалар, картиналар. Коскалар дем болу. Подвалга эһэн Василий. Картиналар. Картиналар уота коскалар. Ча коскалар дияха. Ча коскалар дияха ча. Чэп, Аха, онон эһиги хоруйгут бүтehикте хоруйгут? Коскалар. Эһи билигин бии сыһалаахка тейден кеби. Ди. Өссө билин эми сыстахарна өссө икки сыһа хоруй бар болар. Онон жере бириме бүтте биһиги коскалар диэн ыллыбыт. А Тимофей ыллыбытчы. Те онна көрүөх кайын. Сөптә хоруй Эрмитаж подвалыгар туохтар баллары. Туохтар, бапалар, туохтар баллар. Оппатта. Коскалар баллар алам. Кошкин дом ден аттақ, аха, өсө былыргы рахтағы хағаттан баллар ебит. Сөпті, хепке тигит, олору халлараннар салгы туоха туһаналары Тимофей? Кутуяктар өлөргө. Кутуяктары, крысалары өлөргө, холобур кутуяктар картыналаннар кебиен кебиен алжатан сияқтарын сөп. Онан сөпкө токуйдаты молодецтар. Сөп неден турамыт? Үһүс итивде киребит. Саңа жылы аан бастыкынан қанна көрсөллөрү. Антарктида, Япония, Кирибати, Австралия. Беремебит барда. Антарктида день в любом случае, потому что Антарктида 12 часовых поясей, во всех часовых поясах ажар была. Япония, Австралия день что такой духа. Ну, Япония страна восходящего солнца, вот имбирь. Антарктида где такая имбирь из попыт. Потому что все часовые пояса у нас была. Ой, куда ходил хали? Сере? Антарктида мандык полюску работа. Ан бастык. То ан бастык Антарктида. Антарктида. Полюску работа. Часовой пояс барта барым. Австралия буду. Хотя сыга да буон хеп, Кирибати да буон хеп, той дакка тухтем барди. Мандык 12 часовой пояс барабатта. Восточное полушарие. Ол кенттен боллагана били плюс-минус тен чагылар баалар, де оны островтарга Тихий океанга. Может быть, тогда Кирибати арай вообще бастыы көстөн эп болла. Той така манык географически принадлежит восточному, но находится на западном полушарии. Чон ону буон эппатта. Кына бар Антарктида в любом случае эп болуқтақ. Ону барны кустуктағы болу. Кирибати не көрөп ча. Дин көрөккө Кирибати. Хим бир биллер бай Антарктида ден. 100% болар. Ага, онтон Именно Кирибати ден арай били манык 25-й пояс Индия пая. Кандары истебитме ону тен. Часовой пояс раз раз намыралдар ден. Там на полчаса духай дохту вперед бар болнеп. Никеге олор ден. Ча Кирибати Кирибати хча. Биремет бүтте. Сәптері әйге Тимофей Василий саңа жылы аң бастакынан қанна көрсөллөрү деңе әйге хоруйгут. Кирибати. Япония булунда. Кирибати. Кирибати булунда. Василий Япония жақын бара. Охо, Кирибати. А то Японияны страна восходящего солнца дейлет. А то Япония пола Антарктида меhe полухтах, Австралия пола на Антарктида меhe полухтах пола. Кирибати дене лыбыт, онна Кирибати. Көрү қайың, сәп түсі, уолтар қайда толкуйда бұттары. Қайда? Молодец, Тимофей. О. Жері хүддән толкуйдан ағын соттан тахардың, то бу тихе кияңы бар, аргыларга бар дойду болар. Кинилер өсө бу холобур Японияттан 5 час әбделилер. Эпта холобур. Аха. Сөп жері Төрдүс идея киреби. Дүйяка билген икки хөп хоруй бар батта ди. Же чүгей бестен икките хөп. Жері Аха. Саха сиригер ким ағата келе сылдыбытай? Александр Пушкин, Илья Репин, Михаил Ломоносов, Петр Чайковский. Пушкин точно бодах. Пушкин бодах, Михайлов, Ломоносов. Билеме бар да? Ломоносов. Мен бар либо Репин, либо Чайковский. Репин курдук. Ана бар не. Ломоносов тен да ости. Тухайдахту. Михаил Ломоносов. Репин Чайковский. Чайковский кәле отыр билет бит. Репин Чайковский ду. Чайковский. Адere. Барда виде Чайковский меня хайде. Бәтем мен Чайковский батал. Репин яна вакында. Может быть, а. Пушкин точно вот. Ағалары bu, ағалары бейті деп болбата. Саха сиригер ким ағата келе сылдыбытай? Репин. Да, Репин. Ата. Ну, Чайковская буонетту. Фамилията тохте. Бадан тохте. Еврейская голос батта, польская голос. Ски дембитер. Ну, бар еврей буон ссылкан крэджет оди. Буонет батта. Буон Но Там история билеты ведь. Репин. Чайковский. Чайковский диптер, диптер. Шеде толкуйда уоттар. Эсе 30 секунде бар. Ким ағата кәлі міне? Әтелдер. Так, жері бүгін Репин жаха дип. Сүүс Репин. тыгынча харчаны жек кимне ағалалар эбити бияға басыга команда кытта олар олар окудук Тимофей Сильвестров, Вонна Василий Потапов. Сөп жері кинилер бес ыйдыктан төрдүстергер олар олар. Онуттан ханныкы тоқтату гудуй. Саха сиргер ким ағата келе сылдыбытай? Илья Репин. Ким? Репин. Илья Репин, художник ағата. Сөп жері ыллыбыт. Онны көрүк қа. Чайковская батта. Петр Ильич Чайковский, улуу композитор ағата, Илья Петрович Чайковский, кені горный инженер ете, инженер генерал-майор, аманна жахаға хергер келе хедибит. Эптен оттон Биһиэхэ Чайковскай атынан уулусса бар Дьокуускай куорак. Баҕар Более знакомых фамилий Маны чуолкайдыахха наада. Баҕар кини аатынан эбитэ дуу, эбэтэр уолун аатынан эбитэ дуу, улуу композитор аатынан эбитэ дуу. Эптэ. Дьэ бу хааскытын көрө олороҕут, сүрдээх дьахай дьоһуннаах киһи. Сөп, дьэчи курдук. Онон билиҥҥи туругунан түөрт ыйтыттан икки сыыһа, иккитэ өһөп. Дьэ, бүтэһикки хаалла, бүтэһик бэһис ыйытыккыт, ол эрэ иннинэ да биһиги кыратык ынньына уута түһэ иһэ түһүн, ону да биһи күндү көрөөччүбүтүгэр дьэ бу Тимофей Сильвестров уонна Василий Потапов ааспыт сырыыга диэри хайдах оонньообуттарын кыратык көрөн аһарыаххайыҥ эрэ. Ол кэннэ биһи бэһис ыйытыгы биэриэхпит. Биир хаамыынан кыһыл көмүс мэтээлгэ. Чэрэ аһыыргытын төһө бүлүүдэ уота тачыктаатахта булуй маары манта кэтэһэ дьаат да. Чэрэ бу бүлүүделер гурмангын да. Чэрэ бу бүлүүделертэн хайалара сымыыт ас буолбатаҕай, сымыыттан буолбатаҕай. Чэрэ буррито, шакшука, сабайон, тунцзыдань. Буррито буотахта. А? Буррито буотахта. Буррито. Сымыт астен ата тиксетигер сымыт лотахто тохту дем. Түнзеңге тет омук китайда дьаһан курдук тохтор курдук. Онно барта, онно барта бар була. Буррито. Буррито тем били манык шаурма батта. А, туха мексиканецтерге бар. Онно хымыт туха. Эмет подвохтах буон эфэхынан баран. Ну бар. Буррито сиясы бар. Шакшука ден истебитим. Буррито сиясы бар болун. Тунзыдан ден вообще баскын истебин да. Сабайон индине. Буррито ка туха мексиканецтер хымыт тупаттара. Это бар наоборот, типа самое очевидное ден хаял Бу бүлүүдеттен хайалара сымыт. Шакшука явно хымыттах, яна бар. Шакшука ден хитаханан туара минек спай курупатта. Там жан бар явно китайдар астара ден. Кытайдар явно хымыт туттулар. Кудя туттулар болах. Сабайон ден хадара бепне. Айва, прямо так. Буррито. Мен мен буррито жаным. Буррито. Хотя очевидно бывает тоді. О. Хымыта буррито етін шаурма вообще. Шаурма хымыт тугая. Буррито, буррито хымыт тугая. А так тох разница шаурма буррито. Манык тох патта кукурузная лепешка вот тоді. Те манык кукурузная лепешка. Манык аттахын тута капыстылахын. Перистахын. Буррито. Буррито. Сәпчәрі, анан әхеге? Буррито ют. Буррито енелі қайын, оны көрі қайын сөп тұсы хәді бағалсы, сөпті ақы петі көрі қайын. Бұ атамы тасырттан бүлгелерттен қаялара сымыттан оңғылы батағай, сымыт ас бол батағай, көрі қайын сөпті ақы петі. Бұл бұл сәп тоққа, бұл бронзаға түгел. Жай чүге буррито ген кежик этас. Сәбзетін повторение мать учения енмәйін апәттер, сәтігіл буррито бұтағынан Ага. Так, отын көрдәпіні аридағаны әтті хоғыз күтсе. Бүгін қайдар жүдей бүккет, жарықтан ағып туы, қайда сайыны көрсөр күді арахат олық спорт залтан тақаба тақып бұғыла арахат. Чері, білген бейгіже бәхес ейті бітер келе бітсеп, бәхес ейті бітер. Ото көсенім Тимофей, туа атын ыйтылары ырақата төбес бітті дейтін дүзеп келер ортолар. Неожиданный хостер. Да? Ага. Ата Василий туа тигини? Эми он уже. Эй, хайда. Эми он уже. Типа, бири үйреппит, но атын вопрос каледин да. Да. Чere билин ыйты бер ягым, онтуган бары хей үйреппит ыйты кип болду. Көрү кайыңара бәхис бүтеһе ыйты бит. Манны хепке пете тақына, же ари үс септәгә петәк була, септә. Онан кытатын доғыттар. Же. Мусульманнар Сибетей көтөрүнен қанныгы аттылары. Хотой, Колуп, Павлин, Пеликан. Бреме барда. Колуп батах, Пеликан батах. Это именно мусульманнар денде. Хотой холбор альбах народтарга Сибетей батта. Хотой да. Холуп ботагы олу, холуп килдәге бат мусульманнар хайыллар де. Килдәге биләһәтер бат мусульманнар. Холуп диэн кирдээх оҕуспатта. Хотой диэн буотаҕа буолу. Хотя хотойу били хайыллар ди охотаҕа туттулар диэннэр бултааһыҥҥа. Хотя именно хотой буотаҕа кинилэргэ туох ястреб диэн батта. Буолуон хэп гынан баран. Пеликан эмиэ буотаҕа буолу. Павлин эмиэ. Павлин буолуон хэпэ. Мультиктарга им павлиннар баҕа буолалар батта. То мультиктар булла Павлин. Павлин хаамай туох быһалаах? Святой для мусульман. Наха мусульман павлины святой диэри патындер хотой буолаах. Ну, то хотой элбэх народтарга святой курдук буолла. Именно мусульманнарга мынык ыраас кылыын диэн. Пеликан буотаҕа буолуон аналар. Буолта толкуйдууллар, өссө Холуп точно буотах. 3 сөкүүндэ бар. Чынтын. Ити толкуйдаан, ырытын. О, хото диэн антак. Хадара более знакомый. Знакомый да. Более именно для мусульманнарга. Элбэх народтарга хотой тохпатта. Это именно мусульманнар денди. Пеликан, павлин. А так Павлин болу хем бир. Хотой бубрах. Павлин дип чо? Это павлин еха. Павлин еха. Дәкетеһиң өссө аяқ. О, тебе сүрэх теберин кудук киһилерди. Де бүтте. Биреме бүтте 2 минутага эһиги толкуйдуохтаах уонна хоруйдуох суохтаах этигит онон дьэрэ мусульманнар сибитии көтөрүнэн ханныга аттыыллар дьэ бу көтөрдөртөн онон дьэ эһиги туох дьэ санаа кэллигит. Павлин. Павлин. Чэ ыллыбыт биһи хоруйу уонна быһаарыҥ тоҕо павлин диэтигит. То холобур павлин туох дьэ нуждается в уходе бир көрүөхэ ихана бу. Ону холобур мусульманнар бай доктор мусульманнар багар дьиэлэргэ дьадьалар буо павлиннары аһыылдарга силерге буолах буолла били дьоннорго көдөрөргө диэн. Онтон хотой диэн элбэх хомуктарга сибити буолан буолла. Онно хотойу буоллаан бултуулларга туттулар. Более практично оҥостулбатта. Холуп точно буолах той холуп ырыны да тарҕатар, кирдээх таҕаны көтөр. Пеликан буолбутал буо диэн. Онон эһиги ато пеликан ба диэн баадь. Пеликан барасаны олох аанньах да батыытты быһыла. Аһара бара бара турдут быһылааппатыги пеликаны. Бар пеликан булуут. То муораҕа көтөр батты пеликан. Те те биһиги эһиги хоруйгутун буппут онон павлин диэбикки чахчы павлин наһаа кырыһыабай көтөр. Аха. Те потом павлин атыыра павлин. Тыһыта туох атынары? Павлина инда. Билбэппин. Василий. Билбэппин. Билбэккин? Павлин диэн атыыра тыһытын туох атылары? Пава. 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 Эпта. Че, били Пушкиҥҥа ноҕор баар этэ дии, били царь Салтан диэн асуритер а танцует как, а ходит как пава диир. Ол это павлин курдук былаали. Сөпчэ ити курдук биһиги павлин диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйин сөптөөх хоруйу. Ханнык көтөрү Пеликан эппат. Пеликан буолан хаалла. Пеликан. Сөп. Хөп. Тоҕо диэ. Тоҕо диэтэргэр бу Мекка тутулларыгар кини таас аҕалан эрэ диэн өйдүүллэр. Айаҕын тумсун иһигэр. Аха, бу Меккаҕа аҕалан эрэр диэн. Оннук кинини сибитиэй көтөргө киллэрэллэр эбит. Ото биһиэхэ хахаларга кыталык дии. Чэ, инники тураммыт Дьэрэ Тимофей Сильвестров уонна Василий Потапов ол курдук биһиги 5 ыйытыктан иккитигэр хөпкө эппиэттээтибит. Хайдах шанс бар да хуохтуй ханаатыр? Билбэтим. А? Убайдар хайылара буолу диэханыгыты? Убайдар кайыхтара. Дуу эбит бар тэҥ-тэҥ буолаалыаххат. Бугун хеп. Очоона эби ыйытыктары биэриэхпит. Онон дьаһанаағытын түһэримэҥ, эһигини четтен билигин биһиги фойеға атаарабыт. Дьэ, уолаттар ол сүйді кытыннылар. Тимофей Сильвестров уонна Василий Потапов диэн биһиги эдэр оҕолорбут эдэр кыттааччыларбыт үчүгэйдик киирсэллэр, наһаа үчүгэйдик толкуйдууллар. Чахчыны ыарахан уустук ыйытыылар. Эһиги бэйэҕит көрө олороҕут батта. Дии. Оттон биһиги ыйытыыларбытыгар биһи көрдөһөөччүбүт, ааха, ол курдук күндү көрөөччүлэрбит үчүгэй ыйытыыларда ыытыҥ биһиэхэ диэн этээччибин ахан диэ. Онон эһиги ыйытыы бөҕөтө ыытааччыгыт, олортон биһиги редактордар буолан таламмыт, саамай интэриэһинэй уонна элбэх ыйытыыны ыыппыт биһиги көрөөччүбүт Михаил Филиппов биһиги киниэхэ бу олох айар национальнай кинигэ кыһаатыттан наһаа үчүгэй дьэ бу билигин ыһыах кэмнэрэ. Онуттан маны ыһыаҕа тоһуох дьиэҕэ ыраастанарга, алгыстанарга сүрдээх үчүгэй дьэ бу маллардаах, бу алгыс кинигэтэ бэйэтигэр баар ситиитэ, бу туох баар туга бу кытыана, бу наһаа үчүгэй муос иһиттэ, туой иһиттэн бу иһитэ кытта бар, манна дьэ бу кытыаны эбэтэр сиэли боҕуруоска отуолаҥҥын манна дьэ уматаҥҥын сыт сымар буруо таһаарыаххын сөп. Онон дьэ бу наһаа үчүгэй дьэ бу маллаах иһити матааччаҕа биһиги көрөөччүбүтүгэр Михаил Филипповка эйиэхэ махтанан тураммыт бэлэхтиибит. Онон эһи күндү көрөөччү көрөҕүт хаартыскаҕа кини дьиэ кэргэнин кытта турарын, ону бу телевидениеттэн, студияттан кэлэн ыларгытын биһиги эйиэхэ эриэммит билэриэхпит. Күнү көрөөччүлэрбит аныгы сырыыга кэлэр телевизионный сезоҥҥуттан эһиги эмиэ бэйэҕит ыйытыыларгытын харса суох ыытыҥ. Уоннаттан тэҥҥэ оонньоһуҥ, эһиэхэ эмиэ сыл түмүгэр баҕар интэриэһинэй эмиэ бэлэх туттарыахпытын сөп. Чэнигин тураммыт биһиги иккис хамаандабытын ыҥырыаххайыҥ. Ол эрэ иннинэ күндү көрөөччүлэрбит. Аха, дьэ, кыратык кэтэһиҥ, тулуйуҥ. Рекламаҕа тохтобул кэннэ биһиги иккис хамаанданы кытта оонньуубутун саҕалыахпыт. Биһигини бииргэ буолуҥ. Күнүгүрэ сүрбүт рекламабыт хайыйа бүтэ оҕуста. Уоннаттан биһиги Өркөн өй быйылгы финалын салгыы ыытабыт. Ити курдук биһиэхэ Сильвестров уонна Потапов диэн ыччаттар биэс ыйытыктан иккини хөпкө хоруйдаатылар. Билигин дьэ биһиги иккис кыттааччыларбыт тиийэн кэллилэр. Ол курдук Владислав Коротов уонна Федор Рахлеев. Икки самаанда дьэ буолтар. Үтүө киэһэнэн сүрүгүл көрдүгүт. Көрдүбүт. Муну дьэ туох дьиэтигити? Үс вопроһугар Ото уолаттар үтүө бара токуйдууллар ити особенно Сильвестров ылан токуйдан киирэн барар. Дэлбэ анализтаан, ыытан, хайаан доктор. Даже били хороҕорааттан билбэккэ олоронан токуйдан киирэн барар. Аа, хүдэ логикалаах Логикалаах. Логикалаах. Тимофей мин билэбин былырыын ити баһаар утары добровольческая штабка бииргэ үллээппит. Волонтер үрдээх. Эрудированнайын билэҕин Эрудированнай уол. Аха. Хэпэ чөтүөр эһиги ити биэстэн хаһан эппиэттээтигит таах көрдүөргө олороҥҥут. Үс үс быһылаах. Чө көрүн хүддээх эбит. Чабытон Владислав Петрович бүгүн оттон сүрдээх улахан биһиэхэ хахабы сиргэ улахан тэрээһин күрэхтиибэ буола турар мастер рестлинг. Онтон матаңын бу кэлэн олороон да бүтэ хайда. Ото финалы хите көрбөккө келлим. Аха. Биһиги модьуйаммыт келли. Абсолютный кирсилер буола тураллар хаамы күүстээхтэр. Мин баҕала бэҕэһээ Дмитрий Поповка трибуна оҕолорун дьаммын бу күөмэн битаам. Оо, эми биир ыалдьааччылар Элбэхтик элбэхтик хаҥарбак киһибин ону ол хаһыытаамын. Наһаа ыалдьаҥҥын дьиҥнээхтии ыалдьыбыккын. Такчы күөмэн бараан быттите. Күөмэн баран хаалбыт. Дьэ үһүйдээх оло. Отон бу мас рестлингмит хаһан түмүктэнэрий? Бүгүн бүгүн ыйааһыннарынан бүтэр. Биһи уон чемпионнанныбыт. Кыргыттарбыт ити дьэ кыра туохтартан кыһыл көмүс медальтан маттылар Наталья Черноградскаяҕа Нараян Трофимович үрдээҕин эрэммиппит. Уонна эдэр биир дойдулаам Сунтаар Герман Игнатьев эмиэ алҕас туттан кыһыл көмүстэн мэлийдибит. Оо, чолаханаабытын түһэрбэппит. Баҕар бүгүн эһи кыайыаххыт баҕар, хэпте. Өркөн чемпионнар болон туруохтун сөп. Чэ, инне дьонторумут биһигиттэн эһиги бастаан ааспыт сиргэ хайдах оонньообуккутун кыратык өсө көрөн аһарыйаҕын. Хэпте, чээрэ. Итальянецтар оонньуур хаартыларын холуодатыгар туос суоҕуй. Туз, король, дама, валет. Туз, дама, король, валет. Даматан бар бар болон. Дама наоборот туох болон. Туох болон этте. Орто ортоя холобур дьахталлар оруолларын эр дьоннор оонньууллар этэ. Онон дьахтары киллэрэр оннук хэбэ хуоҕанан ааҕаллар. Туус баар, ханнык баар ром хаартык. Король бар. Король бар. Федор. Балет да бар, кулут. Валет кулут диэн баллада. Кулут диэн. Ата биһа халыынньа диэн ааттыбыт. Дама хуох буолан. Туз, король, валет. Очо да манныга туар, да манныга туаратын бар болон хепте. Туарат кандак. Атын бар болон. Джокер дем бар. Хартыга. Ханныгы барар улардар, холбуяр. Туз самое главное харты, король, аттан биллер аттан кас бидде туох биле туох. Балет колут. Дама. Баалыста жере Вы дама ди. Дама ди. Че дама була дама че дама дени лыбыт. Көрүө хайын баасы компьютер бит септе хорую көдөрөгөр. Бероло. Барабанная дробь. Жере 1 2 3. Дама. Дама. Самый сеп. Дама хуага тоғыттар. Эс хохоны манык тиллери бит. Женщину бить нельзя. Покрывать. Король бьет, туз бьет. Тепте. Онон эми бейте культура бит. Наачу жактарга сыяннара. Де, аспы сирге тинник болбута. Инженери чөй итиде бетте, де? Устук это. Устук это. Де, кыджык итальянецтер барасатта де хүдде ами культураларын инне көдө доктор де, это эпипи көдүк дам бить нельзя, даму нельзя, бить нельзя. Хеп, чере, ине ден биги бу коратав тен хори бут биги ыйтык бут, марын ягадык сибите, онан жере ария батты бут, итенне ооньубутун сагалыбыт. Бес кыхыл көмүс метел ыйтыга. Терехинигтер Вятское селенияға ким төрөбүтей? Хирохита, Ким Чен Ир, Хо Ши Мин, Мао Цзэдун. Барда минутей барда. Да Хирохито бу Япония императора, императорская фамилия ватта. Билен түбес болон хепте. Хо Ши Мин болла тоти Вьетнам. Вьетнам. Ким Чен Ир Ағата Ким Ир Сен манна Москва верне хырттан төрәбит булыкта. Мао Цзэдун, Мао Цзэдун төрәбит. Мин хана бар Ким Чен Ир. Федор. Ата мине Ким Чен Ир болан хепте такана биле уала о туагаттынан аянна бутади Россияны быха аяннан тибите болот. Дойдум диэн. Дойдум диэн эти. Мао Цзэдун эрдетәңи. Мао Цзэдун кайдактаганы эти Вятская төрәбит болан хатаммат улахан Хо Ши Мин эрдетәңи. Хирохито болан ота императорская фамилия боллады. Ота эрдетәңи холобур бу кахан төрәбит диэн ыйтылды батага. Вот бу Россия ол инне бу коммунистическая тәлтәләр халаячы, дойдулар халаячылар, оны Япония императоры ол келе хаджыбыта биллибет революцияны ага. Хебеске кемге бу үс коммунисттар келияктарын хабата. Хирохито император хайдактаны, онтон Хо Ши Мин, Хо Ши Мин, Мао Цзэдун. Коммунистический университет кагата берин хаджып болокта. Бүйкүрәшү бидеренен бахарыхана Хирохито диен кими? Япония император. Япония император. Ким Чен Ир? Ким Чен Ир Хотугу Корея. Халаячыта. Хо Ши Мин? Вьетнам. Хо Ши Мин, Вьетнам. Вьетнам халаячыта. Мао Цзэдун? Кытай. Кытай, Улуу Кытай. Партиятын тери. Черем, сүйтбә күндә халла. Ким Чен Ир дибит. Ким Чен Ир токтоп бала. Ким Чен Ир деңе токтоп түгүн. Федор Хебелехан? Хебелехан. Хебелехен жете. Чанон биги бири эми төсө бителигине хорую ылабыт жере. Ким Чен Ир диетлер. Онон Көрүөххэйиҥ сөп ту сыыһа бу түөрт салайааччыттан хайалара Сэбиэскэй Сойууска диэбит Россияҕа Вятскай диэн нэһилиэнньэҕэ төрөөбүт эбитий? Билин билиэхпит. Сөптөөх хоруй баһаалыста. Ким Чен Ир Хотугу Корея салайааччыта 1941 сыллаахха олунньу 16 күнүгэр бу Вятскай диэн сэлиэнньэҕэ төрүүр, бу Хабаровскайтан 70 километр тэйиччи сытар. Ону төрүүрүгэр кини бастакы аата Юрий Ирсенович Ким диэн. Наһаа үчүгэй Ким Чен Ир Дьэ бу кааскаҕа көрдөрдүбүт. Дьэ үчүгэй, үчүгэй уолаттар убайдар үчүгэй хаҕалаатылар. Биир септаах эппиэт бар копилкаҕатыгар кытаатын дьэ ситиһиилэри баҕарабыт. Чэннигин тураммыт иккис ыйытыыда киирэр былаппыт дьэ. Киирэн. Киириэххэ. Уута иһэ түһүн тоҕо билин туустаах аһыы оҕус ыйытыы кэлиэҕэ. Арба бу биһиги көрөөччүбүт ыйытыыга. Онон дьэрэ кини Ярик Никифоров диэн Ыйытар, аска туттуллар туустартан хайалара халлаан күөх дьүһүннээҕий диир. Гималайскай, Гавайскай, Корейскай, Персидскэй. Барда мүнүүтэ бара турар. Ага, Гавайи диэн это били туох те арыылар чуумпай Тихай океаҥҥа ди Гавайи, это Персидскэй, Иран, Персидскэй залив диэн курдук буолла да тумулар корейскай Корея тууһа көннөрү туус. Гималай Эбэтэр Гималай, эбэтэр Гавайи буолан. Мин тоҕо ордук Гималайскай туус диэҥҥэ охтор ханаам. Ханнараахпытым дуу? Голубая соль. Гималайская соль, гавайская соль, персидская соль, корейская соль. Гавайига туус баар буола муора тууһа буолан. Гавайяҕа муора тууһа, Кореяҕа муора тууһа, Персияҕа муора тууһа, Гималайга буолан хайа буолар дии. Гималайгена хайа, онон хайа. Очону бу методом исключения курдук көрдөхүнэ Гималай таххан кэлэр курдук. Хайа тууһа хостоннор буоллаҕына халлаан күөх буолуон сөп. А Гималай. Гималай диибит буолар. А Гималай. Сөпчер эһиги эми бириэмэҕит иннинэ бүтэрдигит, эппикитин биэрдигит. Онон эһиги Гималай тууһа халлаан күөх өҥнөөх бул диэханыгыт. Сөпчөнөн сөптөөх хоруйу көрүөххэйиҥ. Персидскэй тууспут халлаан күөх өҥнөөх эбит. Тоҕо диэтэр онно сильфинит диэн минерал баар эбит. Онтон ылтан кини халлаан күөх өҥнөөх эбит диэн биһиэхэ Ярик Никифоров диэн көрөөччүбүт ыйытык эти. Таби кырыһабайдык токкуйдааты хайаа күөх диэн. Дии. Метод исключения диye. Дьэрэ, аны билин үһүс ыйытыыта киириэ хайыҥ. Судаарыстыбаннай бырааһынньык күн Санкт-Петербурга тугу гымматтарый? Елисеевскэй маҕаһыын үлэлээбэт, Исаакиевскай соборга киллэрбэттэр, Нева муостатын арыйбаттар, Смольнай собор куолакала тыаһаабат. Мин үтэби барда. Ленинградка олоро сылдьыбытым муоста хаһан баҕарар аһыллар бырааһынньыкта кэмигэр. Куолакал эмиэ тыаһыахтаах. Ол аата маҕаһыын эбэтэр Исаакий. Исаакий соборга киллэрбэттэр да. Ата мин Петербурга кыһындаҕына хайындаҕына уна хаама эһэбилир куоратым гынан баран бу бырааһынньык күн Государственный бырааһынньыкка. Государственный бырааһынньыкка да. Государственный бырааһынньык. Моста, Исаакиевский собор, Смольный, Елисеевский маҕаһыын. Сэбиэскэй кэмҥэ куолакалы тыаһатыы суохтарын сөбөтө оттон билигин ата булгуччу тыаһаталлар бу. Маҕаһыын үлэлээбэт буолуон сөп. Кыһыл күннэргэ. Чэ, түөрдүнчэ сөкүүндэ хаалла. Үчүгэйдик толкуйдаан. Ата маҕаһыын тоҕо отон өрө өрө хаам үлэлиэхтээх буолла дии. Исаакиевскай собор били урук туох диэн киллэрбэттэрэ буолуо дии. Исаакиевскай соборга оттон куруук экскурсия сылдьар. Смольный собор тыаһа. Маҕаһыын үлэлээбэтэ хаамый барыстай эппиэк курдук. Смольный буолан эп буолбатахтан онно туох били туох революциянан братуоҕунан эмээстэн Чээн эппиэтэ. Чээн бириэмэбит бүттэ. Эйиэхэ. Онон судаарыстыбаннай бырааһынньык күн Санкт-Петербурга тугу гымматтар дьерба аттаммыттартан Елисеевскэй маҕаһыын үлэлээбэт, Исаакиевскэй соборга киллэрбэттэр, Нева муостатын арыйбаттар, Смольный собор куолакала тыаһаабат. Смольный собор диэххит. Хайыгыт. Федор Федорович Федорга Смольный собор куолакала тыаһаабат диэн. Эрэнэн иннэ диибит. Сөп. Дьэрэ онон биһиги хоруйуллубут уонна көрүөххэйиҥ. Муостаны арыйбаттар что ли? Нева муостатын арыйбаттар. Ото мин хайдарым хаана дьарыйаллар бөҕө. Ото государственный художественный бырааһын күҥҥэ. Дьэ холобур День России буоллун. Аа, мин сыыһа токуйдаатым. Арыйбаттар диэн. Развод, вот. Вот. Ол аата наар хабыылаах турар, ото аһаҕас турар буоллаа дии муоста. Развод, это бу арыйар буоллаа бу. Арыйдаххына хабаҕан ол аата движениены. Да. Таҥнары өйдүөллэрим. Эн была сыыһа өйдөөн кэбистин чоҕуна. Оо, чэ буоллун. Сөп. Чэрэ, оччотугар интигегит сыыһа хоруй буолла. Сыыһа. Буолла. Сөп дьэрэ биир сөптөөх икки сыыһа буолла. Бырааттагыт ону оломандык үөрэ олорор буолтаахтарына көрүдүөргэ, фойеҕа. Чэрэ, төрдүс ыйытыыга киириэхэйиҥ. Россия төһө иэнин ирбэт тоҥ ыларый? Бырыһыаннар бааллар. Дьэрэ, вечная мерзлота диэн хэптэ. Дьэрэ, 62 бырыһыан, 65, 5 38. Минүүтэ барда. Россия төһө иэнин ирбэт тоҥ ыларый? 65 92 да буолады. Наһаа элбэҕэ суох. Вечная мерзлота. Хахайрын аҥаарыттан ордуга вечная мерзлоталаах уонна тобу русский север. Биэһэн үс буолуон сөп буолуо. 65 62 диэн элбэх курдук. Макаһырыгар вечная мерзлота чонно хоруҥ өттүгэр хоох курдук хаҕыста. Баалар. Ирбэт тоҥ. Практически хахайрыгар бүтүннүтүгэр баар ба. Хоҕуру хахайрыгар Южная Якутияҕа мерзлота кыра. Атак бартыгар. Биэһэн үс сөп курдук олордо чон. Биэһэн үс сөп курдук. Чэрэ? Эреховай ыйытыы буолла. Эреховай ыйытыылар да Үчүгэй ыйытыылар да? Үчүгэй уустук ыйытыылар. Уустук ыйытыылар да. Чэрэ? Ан туран киһи маннык логиканан токкуйдаан таһаарбаккын курдук. Чопчу билиэххэ наада курдук. Ото биһиги кыһыл көмүс мэтээлбит оннук буолааччы. Эн билэҕин эбэтэр билбэккин диэби курдук. Оннук. Аха. Сэрэ? Табиһын тохтубут этиэ. Таға он икки быран ара элбэх. 65 тан элбэх болан таххар. Биэһэн үс. Биэһэн үс диэххэ. Биэһэн үс. Биэһэн үскэ тохтоотугут да? Федор. Биэһэн үскэ тохтоотугут. Эн сөпчө биэһэн үс сени ыллыбыт оччоҕуна. Бириэмэҕит бүттэ, ровно бүтэри хаалла. Уонна биэһин үс сиэни ылыаххайыҥ. Сөптөөх хоруй көрүөххэйиҥ мунна. Россия төһө иэнин ирбэт тоҥ ыларый? 65 бырыһыан буолла. Дьэрэ доҕоттор. Биир биир эһэптээх эппиэттээх буоллубут да? Оо, дьэрэ доҕоттор. Чэ, билигин бэһис ыйытыыбыта киирэбит. Владимир Маяковскай Францияҕа олорор тапталлааҕын Татьяна Яковлеваны аччыктааһынтан хайдах быыһаабытай? Нэһилиэстибэтин анаабыта, ас илтэрэрэ, сибэкки ыытара, профилакторийга киллэрбитэ. Бириэмэ барда. Сибэкки ыытара. Өлбүтүн да кэнниттэн. Киниэхэ сибэкки аҕала тураллар этэ. Ону сорох түгэҥҥэ ол сибэккитин да атыылаан бу Яковлева Сөп. аһаан олорбут. Ити туһунан эн истибитин да бите хайдах. Ахтым аһа истибит. Да. Федор? Атым билэһэр буоллаҕым. Да, эн варианын суох этэ да? Мин буоллаҕына туох диэххэ варианым хуоҕа эбит дьонсон. Сөп, онон дьэрэ Владислав Петрович эн ханнык тохтоотуҥ? В сибэкки ыытара. Владимир Маяковский Францияҕа олорор тапталлааҕын Татьяна Яковлеваны ачыктааһынтан хайдах быыһаабыта диэҥҥэ биһиги кыттааччыларбыт сибэкки ыытара дииллэр. Көрүөххэйин сөптөөх хоруйу. Өлбүтүн кэннэ куруук сибэкки аҕалан биэрэллэр. Сибэкки ыытара сөптөөх эппибит. Икки киэ буолду доҕоттор. Оруна тэҥнэстибит Бу туһунан ата ааҕаарыҥ Маяковскайы Маяковскай бу Парижка сылдьыбыт гонорарын бу таптыыр кыыһыгар ылан бааҥҥа туттарар уонна биир сибэкки фирматыгар этэр бу Татьянаҕа нэдиэлэҕэ үстэ сибэккитэ илдьэр буолун диир. Уонна поэт өлөн хаалар, ол кэннэ сэрии хааланар. Бу уон сылы быһа, уонтан тахха сылы быһа бу фирма бу Татьяна Яковлеваҕа нэдиэлэҕэ үстэ сибэкки аҕалар эбит. Ол сибэккини кини атыылаан бу сэрии кэмигэр харчыланар диэн буолар. Хэп онон дьэ наһаа интириэһинэй эмиэ туох. Ону Владислав Петрович билэр эбит. Баһаалыста түргэн оҥостук чэрэттэн билигин бириэмэ олох кыра хаалла икки уолаттарбытын ыҥыртыахайын эрэ. Уонна та түргэн оҥостук билигин тэҥниһии буолан хаалла. Онон маннык маарыҥҥы турбуку кудук турун. Сүт бараһыстыбыт. Сайа Тимофей, иедин да? А? Второй шанс. Чэ, Сөп инни диэн туран мытсера билигин бастаан эһиэхэ ити биэрэбин, онто эһиэхэ ити биэрэбин. Хэпкэ питета үстүүнү үс итини биэрэбит, онно эппитиэхтээххит. Хэп? Варианнахта. Варианнара хуох. Сөп. Чэ, аха, барда. 1912 сыллаахха, 12 сыллаахха 1900 балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр сахалыы тылынан тахсыбыт бастакы сурунаал аата. Сахалыы тылынан тахсыбыт бастакы сурунаал аата. Аата. Хотугу сулус. Хотугу сулус. Сөп. Биһи биримэбит битен эрэнэн биһи түргэнник хоруйдурлан иһэбит. Сөптөөх хоруй саха саҥата диэн өйдөөн кэбиһин. Сөп. Диэре иккис эһигиттэн ыйытабыт. Саха бастакы литературнай айымы айымыта ханныгый? Саха бастакы литературнай айымньыта. Күндү көрөөччүгэ санатабыт бу биһиги хаһан, ханна, хайдах диэн тахсыбыт кинигэттэн бу мантан биһиги Афанасий Уваровскай ахтыылар. Ыйытыылар биэрэ турабыт. Сөп, чэрэ эһиги хоруйгут бастакы литературнай айымньы Афанасий Уваровскай. Афанасий Уваровскай. Сөп, бу кинигэ этэринэн бастакы литературнай айымньы Афанасий Уваровскай Санкт-Петербурга таһаатарбыт 1805 сыллаахха эр соҕотох олоҥхото буолла. Онон эмиэ сыыһа буолла. Нормально. Эһэх тыла диэбиккит. Сөпчөрө эһигиттэн ыйытабын. Ааспыт үйэ сүүрбэһис сылларыгар Алдаҥҥа бастакы көмүс бириискэлэригэр таһаҕас таһыытыгар транспорт быһыытынан туһаныллыбыт саамай дьикти харамайдар туохтарый? Ааспыт үйэҕэ сүүрбэһис сылларга Алдаҥҥа бастакы көмүс бириискэлэригэр таһаҕас таһыытыгар Верблюд. транспорт быһыытынан туһаныллыбыт саамай дьикти харамайдар туохтарый? Тугуй? Верблюд, верблюд. Тэбиэн. Саамай сөп. Хэптээх эппиэ буолла. Сөп дьэрэ, убайдарга. Саха сирин саамай баай ньиэп уонна газ саппаастаах сирэ ханна баарый? Саха сирин саамай баай ньиэп уонна газ саппаастаах сирэ ханна баарый? Ленскай. Бүлүү, Бүлүү да. Нефть, газ. Ленскай, Чайыҥда, Талакан. Ханнык тохтоотук дии чону эгин халбатаҕатты, бардын этэҕатты. Ханнык этэҕати ханнык улус Чере? Ленскай дигинде. Ленскай. Ленскэй. Ленскэй лууһа, Талакан, самый сөп. Сөп дьэрэ, Талакан етеңнестигит. Аха, Тимофей, Россия кыһыл кинигэтигэр киирбит Саха сирин саамай бөдөҥ бөдөҥ балыга ханныгый? Саха сиригэр баар балык. Ол гынан баран, Россия кыһыл кинигэтигэр киирбит. Россия кыһыл кинигэтигэр. Саамай... Туох? Туох чаанатынар били уҥуохтардаах. Осетр. Хатыс. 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 Сөптөөх эппиэт бил. Аха, сорох бил Ыйааһына 80 киилэ тиийэр. Хепте. Хепте. Билбит мүчүлүтэ тошини? Таймень. Таймень. Аха, сөп. Жере, онна эчоны эхиттен иде. Билин кимнях кыйнырылары? Тең теңе ят же. Э, яхар бай ики туохтаахка тарба хеп, ити бередик. Биир хептаахка яха биир буккуйман яха манна баалса кулгаахпар хеп. Сахалартан аан бастыгынан 1935 сыллааха кандидатскай диссертацияны көмүскээн лингвист ученый буолбут саха саарына кимий? Платон Алексеевич Ойунскай. Платон Алексеевич Ойунскай самый сөптөөх эппиэт доҕоттор. Онон чэ улахан киирсии кэнниттэн 2-1-гэ буоллугут доҕоттор. Хэп онон дьэ биһиги эҕэрдэлиибит Федор Рахалеевы уонна Владислав Куратовы. Эһиэхэ өркөн өй 100 тыһыынчатын биһиэхэ дьэрэ туттарарга ыҥырыаххайын. Биһиги компания Саха национальнай көрдөрөр компания генеральный директорын бастакы солбуйааччыта Ирина Ефимова. Дьэрэ Ирина Владиславовна баһаалыста туттарарга. Очень приятно мне вручать этот сертификат, потому что это, наверное, самые умные люди в республике, если я не ошибусь, да? Эрудиттарбыт. Ага. Вот. И вообще прекрасный проект. Особенно интересно то, что Георгий не просто говорящая голова, он все вопросы сам придумывает. Это прямо. Вот. И, Кинигэлэр көмөлөһөллөр, биһиэхэ кинигэлэр Вот. И тем более Владислав и Федор мои коллеги, а наши коллеги, это же журналисты, поэтому с днем национальной печати, который у нас предстоит, прямо, мне кажется, прекрасный подарок. От ыйын басты күнүгэр, от ыйын басты күнүгэр. Да, заслужили. Ура, поздравляю. Оттон биһиги Тимофейдах Василий Голаханатын түһэримэҥ, эмиэ наһаа үчүгэй өйдөбүнньүк бэлэхпин туттарабыт. Өссө кэлэр, хепте, кыттаары кэлэр регемие бар буолуоҕа. Ирина Владиславовна барҕа махтал буолуутумунаттан уотырга сүтүгүлэхэтэ буолуту Владислав Федор Федорович. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу быйылгы өркөн өй финала буолла. Онуттан аныгы сырыыга эмиэ саҥа ыйытыылар, саҥа кыттааччылар баар буолуохтара. Эһиги бу сайын устата биһиги биэриибити хатылааһыннарын да көрүөххүтүн сөп. Онуттан YouTube каналга киирэҥҥит эмиэ бэйэҕит эргитэ сылдьан көрүҥ. Хайаан да эһиэхэ элбэх билии өй хайаан да киириэҕэ. Оны элбэх кинигэни ааҕыҥ. Элбэҕи көрүҥ истиҥ. Саха телевидениети кытта мэлдьи бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Онон өссө төгүл эҕэрдэ Сахам сирэ диэн аныгыс көрсүөххэ диэри диэн. Күндү көрөөччүлэрбит, барыгытын эҕэрдэ үрүҥ тунах ыһыахтарынан.